Parolas verso vio la naskic urbo de Esperanto. Bonvenon, gesignoroi, en la 1146 Esperanto el sendo della Polare Radio el Varsovio. La 22 de februaro 2022 Barbara Pietrzak, Milada Szwedo, Krystyna Grochocka kaj Maciej Jaskot proponas al vi komence aktualaĵojn. Nia sciencbultena temo koncernas la rolon de la tiel nomataj verdej muroj kontraŭ la varmo perdo, aparte ĉe la malnovaj domoj konstruitaj el brikoj. Hero ne solennis internazian tagon de la gepatra lingvo. Tiu okaze ni presentas ua mesagion direktitan al UNO kaj UNESCO. Hodiaŭ ni proponas krome literaturan segmenton kun la 122 fragmento de la romano Quo Vadis de Henrik Sienkiewicz en la Esperanto traduko de Lydia Zamenhof. Lunde, gesignoroi, comencigis en la Esperanto comunumo semaino de internazia amicezzo, lancita antaŭ kvindek kvar jaroj por plifortigi inter esperantistoj la reciprokajn kontaktojn kaj senton de komuneco. Estis alia realo, estis alia epoko. Ne plu tradiciei postkartoj, sed interreto kaj elektronikaj mesaĝoj plenumas la iaman celon. Sed ni samtempe ne forgesu pri nia rolo kiel la radio, kiel Esperanto radiostacio en la flegado de tiu ĉi sento de komuneco. Kaj en tiu spirito ni kundividas kun ĉiuj niaj aŭskultantoj kaj radioamikoj kelkajn jam tradiciajn muziktaktojn por ĉi tiun komunecsenton emfazi kaj fortigi. Dell'am interni intervi esperan di la cinve luce mia ora greca ora franca e canto con mi e sa ma voce riranta del cor esperanto Cantis Max Rua Carus. Bedaurinde la canzono en la comenzo de nea hodiava el sendo ne congruas cun letoso quiu ec de lasta lundo regas ne sole en Europo. Jen niei actualajui. Lastlunde la rusa presidento Vladimir Putin agnoskis suverenecon de separismai Luhanska Popola Respubliko kaj Donetska Popola Respubliko.
Putin annoncis sian decidon en la lunda vespera messaggio alla nazio. Lia concerna decreto premisas eblecon de almenau oficiala militista subteno de la separismai respublicoi flanque de Rusio. Al ambau separismai respublicoi estis directitai de Rusio la tiel nomatai pacai fortoi. Nocte de lundo al mardo laupeto de Ucrainio ocasis exerordinara consido de la securetsconsilantaro de la Unuigintai Nazioi. La usona ambasadoro ce uno, Linda Thomas Greenfield, difinis la agadon de Rusio kiel provon crei pretexton por invado. Si memorigis che Putin pretendas alla territorioi de la exarusa imperio cae ancau de Sovetunio. La agnoscon de separismai respublicoi en la orienta Ucrainio criticis la gvidantaro de la organizajo por securezzo cae cunlaboro en Europo. Marde unuopai europai landoi comencis informi pri la sanctioi aplicotai rilate Rusion. Labore cun la landa fisca administrazio estis establita en Pollando sistemo de elektronika kontrolo de transporto. Gia celo estas la monitorado de transporto au transito de varoi, kiujn koncernas kriterioj de tiel nomata delikateco. Ili rilatas interalie al transporto daŭro, efikado de mekanika energio, efikado de humideco, efikado de temperaturo kaj lumo, absorbado de eksteraj odoroj. Temas interalie pri tiaj varoj kiel alkoholaĵoj, tabako en la seka stato aŭ fueloj. Ecde la 22 de februaro per la sistema de elektronika kontrolo de transporto estas circa uprenitaj du pliaj vargrupoj, kemiaj solvantoj kaj forfalaĵoj. Tio ligiĝas kun la fakto, ke la enveturigo al Pollando aŭ transito tra ĝi de komunumaj forfalaĵoj estas malpermesita. Conforme alla Europa leggiaro, libere transporteblai estas forfalajoi subigeblai al reciclado. Tamen, la erara classificado de la forfalajoi estis utiligata de malhonestai firmoi por alporti al Pollando au transite veturigi tragi comunumain forfalajoin. La nova sistemo tion malebligos. Exter la sistemo de elektronika kontrolo de transporto eblos enveturigi kaj transite transporti forfalaĵojn de la tiel nomata verda listo. Ilia maso ne povas superi 20 kilogramojn. Varsovio daŭrigas la Esperanto-elsendon. Bonvolu nun aŭskulti nian sciencan bultenon. Verdain, tio estas surcrescitain de plantoi dom muroin, oni taxas unuavice kiel estetican elementon. Tamen scientistoi el la Brita University of Plymouth decidis esplori ciu en brigdomoi la verdei plantoi sur la muroi povas limigi la varmo perdon. Evidentigis che jes, ec je unu triono. Por la esploroi estis electita brigdomo appartenant al la studenta urbeto. Duonon de unu el giei muroi oni covris per construajo, ebliganta crescon de divers speciei plantoi. Sekve dum kvin semajnoj estis komparata la varmo perdo ĉe la murduono sur kreskita de la plantoj kaj ĉe la alia, ni diru, nuda muro. Evidentigis ke la verda muro konservis preskaŭ unu trionon de varmo kaj la varmo perdoj malkreskis je 31,4%. La verda muro malgrandigis ankaŭ la variadon de temperaturoj en ĉi tiu parto de la konstruaĵo. Tio estas unu el la unuaj esploroj pri la varm-izola influo de plantoj ĉe la jam ekzistantaj konstruaĵoj. Construajoi construitei cun la uso de bricoi. Tiu esploro gravis aparte en la britei condicioi. Cer Britio esas lando cun multei brigdomoi,
qui ne estas isolatai de extere. Circa 57% de ini estas construitai antau 1964 iaro. La hitado consumas eĝ 2/3 de la energio en la domoj de ĉi tiu lando, kaj ili respondecas pro 17% de la emisiataj forcejaj gasoj. Tamen la verda infrastrukturo povas helpi ne sole, se temas pri la emisiado de biodioksido kaj globeskala varmiĝo. La verdaj muroj kun tempofluo logas diversajn insektojn kaj plantojn, kio grandigas la lokan biodiversecon. Krome ili bremsas la stratbruon, kiu renkontante la plantmuron ne resonas same forte kiel ĉe la nuda muro. Same gravas la fakto, ke la verdaj muroj purigas la aeron aparte de la samminacaj PM-polvoj. Similajn esplorojn faris sciencistoj en Singapuro. Ili konkludis, ke la verdaj muroj povas malkreskigi streson ligitan kun la hasta vivritmo. Kaj aliaj britaj esploroj elmontris, ke la verdaj muroj gravas ankaŭ por la infana evoluo. Ju pli da tempo infanoj pasigas en la verda ĉirkaŭaĵo, des pli bonajn studrezultojn ili akiras. Pli bonaj estas ankaŭ la rezultoj de ilia intelekta evoluo, kaj je 16% malkreskas risko de iliaj emociaj problemoj kaj iliaj sociaj kondutproblemoj. Parolas Pola Retradio en Esperanto. Jam antaŭ kelkaj tagoj aperis mesaĝo de UEA adresita al UNO kaj UNESCO lige kun la nunjara Internacia Tago de la Gepatra Lingvo, kiu pasis lastlunde. En ĝi ni legas inter alie, ke en la Tago de la Gepatra Lingvo Universala Esperanto-Asocio festas la kulturan kaj lingvan diversecon de la mondo. Tiu diversezzo estas ricciajo, kiun ni devas protecti kai antauenigi. Respecto al lingva diversezzo estas vojo al plena observo de homai raitoi. La jaro 2022 markas la komencon de la internacia jardeko de indigenaj lingvoj 2022-2032, kiu ankaŭ estos traktata de la 107a Universala Kongreso de Esperanto en Montrealo, Kanado, en aŭgusto 2022. Sub la temo Lingvo Vivo Tero, jardeko de indigenaj lingvoj, esperantistoj el deko da landoj pritraktos la situacion de indigenaj komunumoj kaj iliaj lingvoj. Per la internacia lingvo Esperanto, ni instigas tutmondan dialogon kaj kunlaboron por la konservado, revigligo kaj antaŭenigo de indigenai lingvoi. UEA sekve atentigis. Lingvoi estas ĉe la kerno de identeco, komunikado, socia integrigio, edukado kaj evoluigo. La plej vasta uzado de lingvoi estas vojo al inkluzivezo, por ke neniu estu forlasita. En tiu senco gravas edukado en gepatraj lingvoi, precipe de infanoj, tiel ke ili havu la plej bonan fundamenton por daŭra kleriĝo. La gepatra lingvo formu la fundamenton de edukado, sur kiu eblos poste akiri aliajn lingvojn por bone funkcii loke, nacie kaj internacie. En tiu rilato, la internacia lingvo Esperanto malfermas pordojn al plene internacia komunumo, kiu kovras la tutan mondon. En la mesaĝo de UEA adresita al UNO kaj UNESCO, ni legas laŭvice: manko de lingva aliro
malhelpas la celon liveri bonkvalitan edukadon por ciui gis 2030, celo por dauripova evoluigo numero 4. Multlingvismo, kiu ebligu, kiel eble plej vastan utiligon de gepatraj lingvoj, estas vojo por potencigi edukadon kaj permesi al ĉiuj disvolvi sin. Kompreneble, la edukado alfrontas aliajn defiojn, kiel ekzemple garantii al iron al lernejoj por ĉiuj infanoj kaj bonajn kondiĉojn por instruistoj. Tamen, la lingva demando ciam ĉeestas, kaj ne pritrakti ĝin estas grava eraro. En la fina parto de sia mesaĝo UEA bonvenigas la ĉijaran temon de UNESCO por la Tago de la Gepatra Lingvo uzi teknologion por multlingva lernado de fioj kaj okazoj. Teknologio kapablas antaŭ enigi multlingvan edukadon kaj la kvaliton de ĝenerala edukado. Tamen la lingva divido pligrandigas la ciferecan dividon. Ni bezonas multlingvan teknologion por multlingva edukado en multlingva mondo. La Esperanto-komunumo respektas kaj subtenas lingvan kaj kulturan diversecon tra la mondo kaj la uzadon de la gepatraj lingvoj en edukado. Varsovio daurigas la Esperanto elsendon. Vadis de Henrik Sienkiewicz en la Esperanto traduko de Lidia Zamenhof la 122 fragmento je grandega miro de la cirka servistaro genuigis ciui kiuin oni gis nome ne alneilis kai Paulo el Tarso turnis sin al Crispus dirante Crispus, ne minacu al ili, char iam hodiau ili estos con vi en la paradiso. Vi credas che ili povas esti condamnitai? Sed kiu ilin condamnos? Ĉu tion faros Dio, kio faris pro ili sian filon? Ĉu Kristo, kiu mortis pro ilia savo? Kiel ili mortas pro lia nomo, kaj kiel povas kondamni tiu, kiu amas? Kiu kulpigos la elektitojn de Dio? Kiu diros pri tiu ĉi sango malbenita? Sinjoro, mi malamis malbonon, respondis la maljuna pastro. Kristo ordonis ami la homojn pli multe ol malami malbonon. Ĉar la fundamento de lia instruo estas amo, ne malamo. Mi pekis en la horo de la morto, respondis Crispus, kaj li komencis bati sian bruston. Subite administranto de la benkoj proksimiĝis al la apostolo kaj demandis: "Kiu vi estas, kiu parolas al la kondamnitoj?" Romia civitano, respondis tranquille Paulo. Poste, torninte sin al Crispus, li diris: Fidu, char di favora estas citiu tago, cae morto en pazzo, servanto de Dio.
Du negroi proximigis en citiu momento al Crispus por meti lin sulla traboin, sed li rigardis ancora u foion circaven cae vocis: «Fratoi miei, pregiu pro mi!» Cae lia visaggio perdis la cutiman severezzon, la stonei traitoi alprenis la esprimon de tranquillo cae dolcezzo. Li mem etendis la manoin laulonge della cruz bracoi por faciligi la laboron, cae rigardante recten en la cielon comencis pregi fervore. Li segnis nenion senti, char ciam la neiloi enprofundigiadis nien manoin, plei eta tremo ne excuis lian corpon, ne caperis sur lia visaggio ia dolor grimaccio. Li pregis, dum ogni alneilis lien piedoin, li pregis, dum ogni levis la crucion, cai pied premis la teron circaue. Nul ciam la masoi cun rido cae ec crioi comensis plenigi la amfiteatron, la brovoi de la maliunulo iom contirigis. Quasau li colerus che la idolana popolo confusas al li la tranquilon cae pacion de la dolcia morto. Sed iam antave oni levis ciuin crucioin tiel, che sur la areno el crescis quasau arbaro cun homoi pendantei sur la arboi. Sur la bracoen de la crucioi, che sur la capoen de la martiroi, faladis la brilo de la suno, cae sur la arenon densei ombroi, formante quasau nigran implicitan cradon, mese de ciu trabriladis flava sablo. Tio esi spectaclo en ciu la tutta plezuro de la popolo consistis en observado de la malrapida agonio. Sed neniam gis nun oni vidis tian densajon da crucoi. La areno estis tiel stopita per ili che la circa servistaro apenaŭ povis trapuŝi sin inter la crucoi. Ce la rando pendis plej parte virinoj, sed Crispuson, tiel cefulon, oni starigis preskaŭ tuj antaŭ la cezara podio sur grandega cruco, ĉirkaŭ pletita de malsupre per lonicero. Neniu el la viktimoj mortis ankoraŭ, sed kelkaj el tiuj, kiujn oni alnajlis unue, svenis. Neniu ĝemis, kaj neniu vokis kompaton. Kelkaj pendis kun kapoj klinitaj sur la ŝultrojn aŭ mallevitaj sur la brustojn, kvazaŭ lulitaj al dormo. Aliaj kvazaŭ en medito, aliaj rigardante ancora la cielon, movis mallaute la lipoin. En tiu terula arbaro del crucioi, en tiui etenditei corpoi, en la silento de la victimoi esis tamen io terura. La popolo, ciu sata post la festano cae gioia, eniradis la circon cun ecrioi, ec silentis, nestiante sur ciu corpo fixi la culoin, cae cion pensi. La nudezzo della strecitei virinei figuroi cessis exciti gian voluptemon. Oni ne faris ec la cutimein vetoin per tio, ciu mortos pli baldau, ciu in ogni faradis ordinare, se sur la reno aperadis mal pli granda nombro da condamnitoi. Sceglis che la Cesaro ancao enuas, char turninte la capon flanken, li bonigadis sur la colcenon per mal diligenta gesto con visaggio apatia cae dormema. Subite la pendante contrave Crispus, ciu anta momento havis oculoin fermitain, ciel homo sveninta au agonianta, malfermis in cae comencis rigardi la Cesaron. Lia visaggio alprenis de nove esprimon, tien sen indulgan,
che la rigardo e clamis per tia fairo che la gustanoi comensis flustri inter si montrante lin per la fingroi che fine la Cesaro mem turnis alli la tenton che pes move levis la smeraldon alla oculo. Sekvis completa silento. La oculoi de la rigardanto estis fixitei sur Crispus, ciu penis movi la dextran manon, quasau li volus desciri gin de la trabo. Post momento lia brusto exfelis, la ripoi curbigis exteren, cae li comensis voci patrin mordinto, ve alvi! L'augustanoi, ecaudinte la sen pardonan insulton, elcelitan alla signora della mondo, antau mil homai amasoi, ne curagis spiri. Hilo rigidiris. La Cesaro ectremis, cae ellasis la smeraldon alla fingroi. La popolo anco retenis la spiron en la brusto. La voce de Crispus sonis ciam pli potenze en la tuta amfiteatro. Ve al vi, tiu murdis lezinon cae fraton. Ve al vi, Antichristo. Abismo malfermigas ante vi. Morto etendas al vi sien manoen, cae tombo vin attendas. Ve al vi, viva cadavro, char vi mortos en terruro, cae estos condamnita por eterne. Cae ne povante desciri la alneilitan manon de la ligno, terrore stracita, timiga, dum la viva ancora usimila al scheletro, sen pardona che il destino gli scuis la blancan barbon super la podio de nero, disciutante cune per la movoi della capo, rosain petaloin e la plectajo metita sur lian cranion. Ve, al vi, mordisto, tro plenigis via mesuro, cai, proximiras via horo. Cetio li faris lastan forto strecion. Scenis d'un momento che li desciros la manon della cruzo cai attendos gin minace super la Cesaro, sed subite liei malgrasei bracoi longigis ancora pli, la corpo mal stracigis mal supren, la capo falis sulla bruston, cai li mortis. En la cruza arbaro la prima al fortei comencis iam ancau endormigi por eterne. La 122 fragmento della romano Quo Vadis de Henrik Sienkiewicz en la esperanto traduco de Lydia Zamenhof finas nian mardan esperanto elsendon, gesignoroi. Gis la baldaŭa raŭdo.